Bonzour, bienveni pou program azordi, Lapes pou Sikse. Mo espere ou pe apresie ou rougay ek ou kari lakaz e ou pe gagn enn bon zourne relax. Zordi, nou pou koz lor nouvel oportinite pou peser, setadir kouma pou ou lapes gagn pli valer. Nou pou koz osi lor Fish Auction Market, vann alankan pwason, ki pe konstrir par Minister Lapes a Les Salines dan Port Louis. Ou pou kapav apel lor nimero 797 8750 pou bann kestion e pou donn komanter alafin sa interview la. Nou akeyir azordi Misie Noel Wan, Senior Technical Officer, Seksion Planning, Minister Lapes ek Rodrig. Bonzour, Misie Wan, kouma sa va? Bonzour, Aileen. Bonzour, bann kamarad peser. Bonzour, lezoditer. Silvouple, dir nou, kouma bann peser bizin fer pou zot pwason gagn pli valer? Kouma zot kone, bann pwason gat vit. Se poukwa zot bizin konsidere servi meyer teknik preparasion pwason depi lapes anmer ziska lavant. Par la, mo le dir ki pwason bizin manipile bien e etripe pou anpes propagasion bakteri. Se sa bann bakteri la ki fer pwason la gate. Zot pou trouv boukou sa bakteri la natirelman dan trip e lezwi. E se poukwa li inportan retir bann trip la e bann zwi la rapidman. E answit, ou bizin met pwason la dan glason pou ki pwason la res an eta pli fre. Zot pou dakor ki plis pwason la pli fre, li ena plis valer. Se tou enn teknik manipilasion pwason ki zot bizin master. Oh, dir nou inpe pli lor inportans glason. Abe, zot kapav kone ki pwason gate, koze par bann bakteri. Donk, li inportan kontrol sa bann bakteri la. Glason, li ed rann bann bakteri natirel la inaktif. Ti pou bon zot met pwason la rapidman dan glason, osito ki zot lapes li e fini netway li, bizin gard pwason la dan glason ziska vande. Dir nou, kot bann peser ki pe ekout nou kapav aprann sa bann teknik la? Le minister pe donn kour dan manipilasion pwason, setadir fish handling, dan le Fisheries Training and Extension Centre ki trouv a Pointe aux Sables. Sa sant la finn kree an 2004 avek led gouvernman zapone pou donn kour bann peser e osi bann banyan. Sa sant la donn diferan training dan lapes, ikonpri lapes longline e lapes otour rado, setadir fish aggregating device. Adisionelman, sant FITEC, sant Fisheries Training and Extension Centre, osi al poz bann rado e fer zot maintenans regilierman. Tousala o benefis bann peser. Oh. Ki lezot inisiativ gouvernman ena pou ed bann peser pou zot pwason gagn pli valer? An se moman, le minister pe reabilit bann fish landing site par met an plas bann infrastriktir adekwa. Par exanp, nou pe amelior fasilite pou prepar zot pwason pou lavant. Fasilite osi pou ris bato ater. Fasilite pou stor zot materyel e osi minister pe met an plas bann ice making machine pou fourni glason a bann peser. Answit, nou pe konstrir enn fish auction market a Les Salines dan Port Louis pou zot kapav vann zot pwason. Sa fish auction market la pou kapav donn plis valer a zot pwason si zot amenn li laba dan de meyer kondision dizienn. Mersi. Dir nou inpe lor fish auction market, e ki ete sa? Kouma so nom an angle dir ou, se enn marse kot pwason la pou vande a lankan. Se enn batiman kot pou resevwar e prepar zot pwason a lavant e kot zot pou gagn grad de par so kalite. Sa fish auction market la pou permet peser limem vann so pwason o pli ofran, setadir ki pou pous pli for, li pou kapav pous pli for pou li gagn so pri. Le fish auction market, se enn striktir ki permet osi met an vant bann pwason bycatch, lapes lezot konpagni lapes, e vann pwason avek aster etranze par lavant elektronik. Bann fasilite ki pe ofer, se bann servis de vant, inspeksion saniter par bann servis veteriner pou kestion izienn e lasante. Le Fish Auction Market osi finn fer so prev o Zapon, an Frans, an Angleter e dan lezot pei ki lapes boukou. Ok, ki benefis bann peser pou gagn ladan? Premierman, bann peser kapav vann zot pwason zotmem avek laster. Le servis de la Fish Auction Market, limem pou servi kom interfas ant peser e laster. Answit, peser la pa pou bizin banyan pou aste zot e vann zot pwason. Tou profi pou vinn direkteman dan zot pos. Sof ki servis Fish Auction Market la pou nek dedwir enn som pou sa servis la. Le servis limem permet prezant pwason dan de meyer kondision de vant e pou donn enn garanti de kalite. Donk, donn enn meyer pri. Biensir, peser la pou kapav refiz enn of si li konsidere tro ba e met so pwason la an vant enn lot fwa kan li pou gagn enn meyer pri. Kouma bann peser pou kapav servi Fish Auction Market pou vann zot pwason? Abe, bann peser pou bizin amenn zot pwason laba par bann veikil frigorifie e pou bizin respekte chaîne de froid. Bann peser la ki pena veikil, zot pou bizin fer kouma lezot asosiasion peser ki ena enn vann pou kolekte bann pwason, pou amenn zot lavant. E normalman, zot fer sa dan enn veikil frigorifie. Bann pwason la pou bizin ena letiket pou kone ki peser finn lapes sa pwason la e kot sa finn lapes. Sa se enn instriksion de Linion Eropeen ki garanti kalite pwason. Ki ete sa instriksion de Linion Eropeen? Lamazorite nou bann prodwi lapes exporte ver Lerop. E Linion Eropeen finn donn instriksion kler lor bann prodwi ki rant an Lerop, ki zot bizin ena sertifika saniter e dizienn ki delivre par enn lotorite konpetan. Donk, pou kapav vann ou pwason laba, ou pou bizin swiv so direktiv. Oh. Eski enn peser pou bizin rant an asosiasion pou kapav vann so pwason o Fish Auction Market? Pa neseserman, me li pou bizin investi lor lekipman, setadir ekipman pou gard so pwason fre ziska li livre kot Fish Auction Market. Biensir, si li kapav rant an asosiasion, li pou kapav partaz resours avek lezot manm, par exanp, veikil frigorifie. Ki gouvernman pe fer pou ed peser develop so biznes dan sa sans la? Gouvernman pe donn sertenn fasilite pou permet peser develop zot biznes, apar bann kour de formasion pou lapes e fish handling. Par exanp, ena grant pe done atraver Food Security Fund, konpansasion pou bann bato andomaze, scholarship pou bann zanfan atraver Fishermen Welfare Fund e soft loan atraver Banque de Maurice, et cetera. Pou plis ransegnman, ou pou kapav kontakte nou o minister. Ok, anou retourne lor kestion Fish Auction Market. Sertin bann peser ki pe ekout nou, zot depi Rodrig e dan lezot lil. Agalega e St Brandon, etsetera. Eski zot pou osi vann zot pwason dan sa marse la? Wi, zot pou kapav fer li a kondision zot trouv lemwayin amenn pwason la dan le kondision ki nou inn dekrir avan. Setadir respekte senn de frwa, bien manipil pwason e transport li rapidman a Moris. Ou pa krwar ki zot pou an konpetision avek bann pli gran konpagni pou servi sa fish auction market la? Zisteman, zot pou kapav compete avek bann gran konpagni de par kalite zot pwason ki zot pe ofer. Pou zot gagne, zot pou bizin bien servi bann teknik manipilasion e preparasion pwason, e biensir, servi glason pou gard pwason la fre. Ok. Oh, kisannla pou aste bann pwason la? Tou lemonn kapav aste pwason la depi Fish Auction Market. Lepiblik, bann sipermarse, bann lotel e bann fish processors. Sa Fish Auction Market la pou permet etranze osi aste par konsiltasion paz web oubien internet de Fish Auction Market. Si bann peser bizin konn plis lor Fish Auction Market, kisannla bizin dimande? Zot pou kapav kontakte bann ofisie seksion planning di Minister Lapes e Rodrig e Lofitec a Pointe aux Sables pou bann kour. Ok, donk pou rapel tou bann oditer, rapidman, dir nou ki bann fakter pou donn pwason la pli valer. Li tre inportan, bien tret pwason la kan finn lapes li, met li dan glason e gard senn de frwa. Plis pwason la fre, plis li pou ena valer. Finalman, kan Fish Auction Market la pou an operasion? Li bon bann peser kone ki Fish Auction Market la kapav rant an operasion alafin sa lane la. Nou pou donn zot plis detay lor kouma zot pou servi li kan zot pou kontakte nou. Nou finn deza fer enn kanpagn pou sansibiliz peser lor Fish Auction Market. Nou kontan nou inn gagn oportinite zordi pou prezant le Fish Auction Market pou lezoditer ki pa ankor okouran. Ok, nou pou ouver lalinn telefonik mintnan pou bann kestion ek komanter pou Misie Wan. Nimero 797 8750. Mersi ankor enn fwa, Misie Wan, ek nou espere tann plis lor Fish Auction Market dan lefitir. Mersi.